Mao din niya akong mga pamilya. Gikan sa bukid dito sa farm. Nag-birthday na sila dito sa farm. Kay gusto man nila dito ihanda ilahang gamayng handaan, tabangan sa gamayng pamilya. Kani mga hubog na sila. Muli na sila. Kay ulan-ulan man, baka magkusog ang tubig gikan sa bukid. Paingon sa ubos. Ano ni? Tangas-tangas gamay, lakaw-lakaw. Hadlok ni sila babahaan kay kusog man ang ulan sa bukid, so kay naman na sila tulay nga agian, hadlok sila baka mawala ilahang tulay nga maagian mong lapawan. Abot na sila. Sila tulay-tulay nga gamay nga agian nila. Guys, di ba? Si lantaw. Ang taas ng tubig.